Eko nogo sokphaikha tabuk hinkhe nogo sokphaimani le nahadi ko. Omo se ma songnai tabuk pun bokhorok, pun bubuk, omo sap khlaijak. Eko omo khe nahadi tok bahan, obo khe bwsani bagwi. Bo hinkhe pun bubuk chaya do. Abo khe pun bahan kunu chaya, bo bahai se nai manjakya, o kok wng tongkha. Hinkhe oro khe to mai songjak, mai to songna nangliya. Omo khe tei kok budok pai thangkha, bangla budok kwrwisa, tei kisa se tong sio, omo khe chakhumra bosok akran bai. Hinkhe tabuk omono songrana, omo kisa kisa, omo kwrak jora kuchukno pai phi phaio, hinkhe tophano kisa sap ma khlainai te. Omorok sap ma khlainai kisa ekhregwi, amtwi rok tei ko. Lengma lengsa haima le eko hairok se. Tabuk mono so songranai mosola rok khlaina nango, tabuk narikomor rok sap khainai. Kwbangma sap khaijaknai tongo oro. Omo to nangliya, omo sap khaijak no wngna. Bubuk omo hwnkhe. Eko bukur bo tongo na siri. Omo khe jamela rok no se tubui. Sap khaijak no wngna. O pun bubuk songwi se mwnwi tabuk kisa chana nai tongkha. Jotono hor kaham do, aswk no sini tini vlog. Tata, bye bye, good night, nai ko, belai kheno khogwi tongkha, tei sibwi. Nai bidi, songma rok no mosok mari ada. Tei aswk jora tini vlog, tata, bye bye, ko, nai bidi kisa, kok soko nani muitu belai kheno. Good morning dolsong, tabuk hwnkhe phungni cha nwngna nai tongo eko, oro hwnkhe ligar cha, omo khe buphani som cha, ani hwnkhe dudh cha, hwnkhe aro logi nakha plate. Guys, tabuk hwnkhe ang muri yogwi chana nai tongo, eko muri yogwi akwi nahajak bati o. Hello guys, dolsong tamo khlai tongbai? Ang hwnkhe tabuk horni mai mui songna nai tongo, songwi tongo. Tabuk hwnkhe ang dal rwgwi tongo do, omo mosori dal. Hingke dal bai ang tamo songna naidi nongno tini phunukgana. Eko naidi, abo hingke muya rukjak. Hingke abo muya rukjak, obono ang tabuk kisa ni rinai o jaga o. O dal kutung se tongna naidi. O se lem khlai man gana. Hingke abo 6ta rok baji khana. Daktin phat phat mamwi rok song pai gana hanai. Song tei hingke aram khe tongna mano hai diba. Samung paijak hingke aram khe tongna mano. Hai hinwi ta. Tabuk ang muya khichani rwgani to, o muya rukjak no se abo, hai phano khichani rwgani. Kaisa dal bai baksa kaham khe mix khlai mung thung ang bo abo, aboni hinkhe. Oro hinkhe kusupano riya kho do, som rwnai, swtwi rwnai, hinkhe moso kwthang rwnai. Hinkhe naitong ri borok no ang phunugwi tong to. Borokno hinkhe baja khlai rwnai ko abo. Guys, tabuk hinkhe ang kangrok baja serwi tongo do, kangrokno hwnkha hinkhe eko bukur khugya ta, bukur khugya bai no baja serwi tongo tabuk ang eko bukur khugya se mo. Tabuk ang baja serwi tongo ta, pore hwnkha hinkhe baja serbai oro no ang dal no songma se tongo, dal bo rwjak rwjak ready ekdom moso kwthang rok rwjak ekdom oro. Hinkhe oro hinkhe piyaj tei moso kwthwi hinkhe tei tejpata kaisa. Omo dal songma rwnani bagwi ready khe tonwi rwjak. Paspuron tei rwliya da. Tabuk hinkhe dal sombas rwsinai. Ang omo baja serbaikha. Hinkhe tabuk moso rwi rwjakha, naidi ko. Bini mani yang phai ma pasu. Moso ba phatwi ang thok tong saka phai ma sukiri ka bang. Paspuron tei rwliya. Ya soma ko rwsino. Hingke tabuk khe dal rwsinai ta. Ko tabuk hingke dal sombas rwi mwnwi yakui kari paikha do. Ready, bebak ready ani manwi horni eko kangrok baja bo ready. Omorok hingke mui kwcham rok eko gangla baja alu rok chanai mo khibi se ma rw bai se oro tongo muya undru kisa. Oro to mai, mai bara bo. Kisa mai bok sai rwkha, wasan jaga. Ai, Hwnkhe ta aswkno tinini mai mui rok samung rok hwnkhe norok bai khwna se malai phinai haino hai teisa dolsong. Eko tabuk hwnkhe chwng mai chanai horni dolsong toktwi rwgwi nakha twinwi chwng buma bwsa. Hello guys, nariko. Sabrumni thaipung nariko hor 12ta baji tong tak, tak ang thaipung chanai tong, nukbai khe norok aska thaipung chana muchungmani miyani simi kobor khajak ang. Sida haino kothok naigedi. Omo ta kisa khulukjak do, kisa khulugwi nakha, aswk tang tangliya khwna phungo khulukchinai ta. Kisa khulugwi nakha bati o. Guys, hor 12ta tak thaipung chanai tongo ang naisidi. Thaipung naithokma naigidi, Ambasani thaipung. Ambasani eba Sabrumni da. Sabrumni thaipung nariko. Ko, kisa khulugwi nakha o jaga, omo chanai tabuk. Nari, ekdom mo mane ta wngkok kwrak kwrak ta raktho raktho. Naigedi. Thaipung kothok jat, ekdom thaipung kothok jat obo. Hello guys, ang nogo tamo bazar sokpaikha naigra naiko. Tam tam bazar sokpaikha. Ko omo khe mogodam. Mogodam. Ko kangrong. Ko chakma bosok. Kwlwi kwlwi. Eko oro tongo sosa. Omo khe kakamuk. Omo khe kakamuk. Kakamuk songwi rwnai, hwnkhe ang khe ang kaitam tongkha. Vlog rok rwya balo swkang. 2-3 din, 4 din kaitokha. Hwnkha hwnkhe video rok logwi thangna belai. Oro hwnkhe, omo hwnkhe pun ni kata kuti ta, pun bokhorok yathek. Eko. Eko pun yathek bokhorok rok. Omo tabuk sapma khaijak, porsama khaiyan. Kwrak jak kujak. Madokni tubuo omo. Chwng aroni mang sogwi kha hwnkhe buphang aroni mang tubuo. Eko packet o hwnkhe obo hwnkhe bokhorokni bom tongmani ah jagao. Oro twitung muthungkha, twitung muthungwi kutukgwi tongkha do, tamo khe omorok kisa sap khlaina bagwi tei baksa tong bwla sap rok khlaijakya, ekherakjakya, baksa abo hai rokno sap khlaina bagwi twitung bai khe kutung tongkha. Tei oro hwnkha hwnkhe dal chomwi rwkha, chwraini bagwi dal kisa songwi rwnai. Eko oro hwnkhe pun bokhorokni bomtom obo hwnkhe, khe mairok khe songna nanglakha. Mai, oro mai kisa bara tongo. Oro mai kisa, oro mai tipra songmani tongo. Hwnkhe thok hwnkhe tabukno dai rwkha thaisa. Hwnkhe omo kisa kosorwi tongo to hwnwi omo tonwi rwkha ta. Omo hai khe mang tonwi rwo, kosorwi tongo to hwnwi. Mui somba rwkha tabuk hwnkhe mosola rok khlaimani khe nangno phunukmani abo cooker o rwkha. Abo tabuk soton pore bwtwi rwkha, kholobwi rwsinai kha. Naidi. Sukha. Yang khe dal bo paikha, somba sinai abo bo. Eko guys, naidi mui mungkha tabuk hwnkhe. 11ta baji tongo tabuk se mui muno. Cooker o rwmani. Bekereng kwrak bwla doi muya hwnkha hwnkhe 10 15 bar rok wngkha maro eko nadi siti maro. Pogwi se tongo video khainani tak se muitu manwi rw nadi tak khe norom khe munsukha ta bekereng rok norom wng thangbaikha nadi pogwi tongsukha na haya da hasingwi. Sap sap thokjak sabaidi, chana haibaidi. Ebo thaska munsukha tabuk hwnkhe. Rosok sukha thok thok sukha ekdom first class. Hello guys, parani phai se eko naidi ang mwkhwtwng rok helep paibaikha, chakma rok bosok tongmani bai helepkha. Muya bo helepkha, oro omo hwnkhe borokni muya, omo khe wasroni muya, omo bo helebwi rugwi se paikha. Omo bo rugwi paijak, hwnkhe wasroni muya bai o chakwmwra bosongno hwnkhe tabuk ang mui borok chanai. Jotono rukjak akujak ready. Khe yango hwnkhe eko moso moso phekokjak, tabuk ang chakwmwra bosongno muya bai chanai. Yango hwnkhe berama rugwi tongo. Karon khe saikiwi rwnani bagwi berama busuk rok tei kwchai kwchai tongnai ta abo hai ta hwnkhe. Eko omorokno hwnkhe kholobwi yakwi thanda kaham khe kutung, eko kutung se tongkho, thanda kaham khe fridge o dai tonwi rwbai sinai, khwna rogo chanai tabuk hwnkhe. Omono bo eko joto rwbaiya do, wasoni muya bangla. Hwnkhe eko hairok ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe obo wngwi nani oro rogo miyani mui rok kisa kisa tongbaikho. Tabuk khe mui kutugwi tongkha ani muya mui, mui borok, muya bwtwi, chakumra bosok rwui. Tabuk hwnkhe chakumra bosok rwsinai. Chakumra bosok bai muya belai kheno kothok haiya da. Chakumra bosok bo nokni kutung kutung kholi tubumani, muya bo phai tubumani, hwnkhe bwswk thok sinai tini ani mui haiya da. Belai kheno sabo sabo chakumra bosok muya rok omo hai khe thokjak. Comment khlai sabaidi ano dolsong khe ani video tinini vlog aswk jora twi no wngsinai tabuk wngkha hwnkhe kasing mosola ri rwkha kisa. Khe kunu risum piyaj rok rwya ang, kasing mosola simi ri rwkha. Hwnkhe ekdom chakumra bosok bo norom, muya bo norom. Belai no thok sinai ani mui tini khe next vlog haino hai malai phinai, tata.